Nitin hi kum khata i ni ṭha tak a ni ti hre la, ditsak taka pek i nih ti theinghil ngai bawk naw rawh. I vui liem tahai chan kha i la tawng ve ding a nih ti theinghil ngai naw la. Mitthli tla raka innuipui i ruolhai khan thlan khura mitthli le an lan thla lem ve ngei ding che a nih. Ditsak bik nei lo thina hin ṭhat lai hun a thlir naw a. Chu ngei chun i taksa hi a la hmet dei ve ding a nih. Hlim taka khawvel thara i lutpui thei lo hlimna chu thlak hla naw la. I lutpui thei hlimna indik tak chu zawng lem rawh. Nitin hun an her liem pei ang hin i tawpna ding khawm a hnai pei ti theinghil ngai bawk naw. Vawisuna ei vui liem tahai hi zani laia hlim taka innuihai kha an nih ti hre zing rawh. Sawt naw tia chuoi nawk el ding i ṭhat lai hun chu hlim takin hmang la. Chuoi ta ngai lo ding van hringnun nei dinga inbuotsai chu theinghil ngai naw. Chel zing thei lo thlarauin i taksa a la suoksan ve ding a nih ti hre zing la. Khawvel thar hmasuon dingin inpei am? A miin an hril van lekhabu thienghlima khin i hming a chuong ve ta am? Inngaituo zing hlak rawh.